Uhamba na okanye uhamba na, uhamba na okanye uhamba na. Umesu 7 kodwa kwazezola, awumazozola futhi awumazozola body. I'm taking back to the greatest of the days when your rap style weaker, baby boy, you just a face. That's the boom shaka di, boom shaka taka, man, I'm hot chaka taka, bossa taka John laka. How you even did it, man? Yvonne chaka chaka, man, I'm crossing those dangerous streets. You bugger bugger. My words are really sharper than the spicy Joey toes. Yeah, to paint the one person, this poor house. What you really know about the real gosh raps? Go be rude straight and ngomxhosa njengo-Brenda Fassie. Festivities, yeah, whatever, whatever, whomever, whenever, sanibona nonke ndikhanyisa ngobhetsh. Qhekezisa ingqondo bendiqhekezelo kade. I see you're always busy man nonke njengencwadi. Sikhule ngogqabs nomshiqi imoto zocingo. Kodwa ngecala elituthe ngiwanengcinga. Not be man waphathwa lizinyo, 'cause I be back man ndizothi ndinomlingo. Useba noncwadi nazo ingqondo ezoseba sodwa. Ndehloza phuphuma le hayibo wakho siciko. Been a kid girl man imfundiso zikapiko. Makukhala ispeaker noba ehamba uzojika no sliders or sliders. Nobody can ride us. It's white though it's hip hop and nobody can doubt us. Pen game is there where nobody can top this. Static flow, the queen of the east, and you can do this. Uhamba na, okanye uhamba na. Kule game unawandazi kwenzeka. Bayaphusha bara bazi benza njani. Bathanda le bathanda lo bayifuna yonke imali. Uhamba na, okanye uhamba na. Kule game unawandazi kwenzeka. Bayaphusha bara bazi benza njani. Bathanda le bathanda lo bayifuna yonke imali. Uhamba na, okanye uhamba na. Uhamba na, okanye uhamba na. Uhamba na, okanye uhamba na. Kule game unawandazi kwenzeka.